Miya ni sal 22nd March 2025 wo Anandabazar Hajosora wo keha kuai bagan 2000 tui kham ya thanng ha. Houhsaohmo samo pho no kroi. Arpho chung joto no si ou taoh wo houhsao bla somoi. Are phi pho sambamo houhsaonai keha pho kroi. Keha suh de saosa hoihphi ha, are ya khe ma current rao bai de khamphi ha, are ya khe ma keha suh biri rao nung thing hokhi rao khe de taoh ni bo nouhba phai tongmo ni somoi yo de hor nang tha keha pho si ya. Are phi pho loge loge no fire service no call khe ha, bagan kham ye tong mi hing ye khna ha hing khe, ba fire service Kanchanpur wo ongmo ni baoh ye ro wo prai 2 hour tui nang ha hing ye sa ou bagan bagra yagma. Are phi pho fire service dai souhphai mai ya baoh ye maha pho mairuh ya tha ha. Fire service, fireman rao sa ha, Anandabazar wo fire service station tong ha hing khe bo mairuh khamu. Are ong mi nang demand khelai di, protest khelai di hing ye sa ye khnari ha. Nrao khna nai di, bsa khoti puron rao mai de mai no, bosa khampla ye thanngmo, maha bo mairuh si ya khe ma, bosi broi bosi ba, adala ba se tong ha, adala thai se tong ha khe ma, kuai rao maha mairuh ya thanngmo ma, khoti puron ri di ri yag no sorkar ni dei yo, bo le phainai ni somoi se sinai. Fireman rao kma sa, bagan bagra yagma kma sa, khnai nai di. Acha, aibi nini mmung le kma hing yo? Khe bo taoh wo tini yo je Anandabazar wo Hajosora kham thanngmo le nini bagan de? Hing khe nang kham mi hing ye bekhe information mai ha la? Boro gari lama chalaonai rao sa na. Nini para khe mtui yo? Ananda Sagar. Hing khe ro kham mi hing ye khnapaimo ni yakgu wo, kma jama bai kham mi houhsaoh thing yo de, are khe kma bekhe ong mi abo le si si ha? Si ya. Hing khe tini yo nang fire service no ring phai ye, fire service le hor de mthoi laruh mai ha? Brang phai pho khe hor thaoh thanng mi chung bsa bo lama lainai rao hor búthaih saomo khroh thanng fire service le tui le malu nai ya thanng. Hing khe, Anandabazar wo fire service jodi se tongnangmo ha hing khe, station tongnangmo ha hing khe, nini bagan rao kham ya hing, mairuh nai hing de uaingsouh. Hing khe sorkar ni dei yo nung kma jama kau kchai mchu je bo no kaham khe Anandabazar wo pho fire station rao tongnaima bo ye. Fire service rao nang wo na khe Anandabazar wo keha le nang wo kau na khe. Phuh domaimo ha na khe. Estimate bsa so kham tha la ro nini? Kaimo le 4-5 hajar no kai, arpho 2000 tui le kham ha hing ma hing. Mphang ha. Bosi broi suh, bosi ma hing bo kuai nung kaimo le bosi bsuh ni ma kuai? Bosi broi, bosi ba rao ka sapai tong ha, ba sapai se tong ha na khe. Ada khe 7 years, 7 bosor rao ka tong ha khe khe. Ada le ba sapai tong ha, bo tola rao le. Ma bo mairuh si ya na? Mairuh si ya. Je ro kuai mo ha de kai? Je bo chama ja wo brouh mthaoh ye laruhmo jora mairuh kau ha na. Mairuhmo rao le tre phang bsuh rao mai tong? Phang mane bsa rao mai tha. Tre tong ruhmo? Bang si ya, sa chouh se ong tong baoh ye na khe mairuhmo le. Hajar kaimo nar pho khamo le 2000 rao kham khna hing ma hing kau na. Apatoto wo ma sa. Hing khe sorkar ni dei yo, prosason ni dei yo, nini khoti puron mai naima rao le nung bekhe choung uaingsouh ye tong? Maimang khe le hamo kau na, uaingsouhma le asuh no. Khamo le bekhe so kham tham klái? Bekhe kham mi no samai ya ni no. Samai huh rao le sambamo le saoh wo de? Saoh ya, saoh ya ma sa kham thanng ram sa hai being o thanng wo phai yo sasu hor rao nang tham de nung ma hing na. Acha, hing khe taoh wo jepho nini bsa kham thanng ha ba nung le, uaingsouhma rao le kma uaingsouh mane saimchu? Nung no nangkhruhmo. Aini khoti puron le maimchu kau nang pho. Bo khe Hajosora so de? Bo zaga khe ma zaga, patta zaga de? Nini mmung wo de? Mpha ni mmung wo. Hing khe bo patta zaga wo je bo dei khe ong thanngmo le, ma bekhe ong thanng mi taoh jora pho si ya na? Acha, bo khe mtui PS ni under wo? Anandabazar PS under. Nang call khe pai ye gonta suh yakgu fire service station souhphai? Tre khe Kanchanpur bai hakchama 2 gonta rao thanng khna. 2 gonta thaoh ya nang tham de? Ma bo brao le luthaih nai se nang ya tha ne? Acha, tini oro Hajosora wo kham ye thanngmo le kma so majama kham mi klái nang mtui, fire station ni bsing yo ma phaima abo sasa khna ri ga de. Chung phaimo khe Kanchanpur fire station ni. Hing khe ro Hajosora wo chung call mai ye phai ha, hing khe ro matang kuai bagan kham mi, mung khe kma kham, Tuidul Reang ni bini bagan, mane kuai bagan kham mi, hing khe bung khe prai 2000 ni tui kanai hing sa wo mphang khammo, hing khe jehetu chung pho Kanchanpur to Hajasora to onek hakchama, hing khe lama ni condition bo hamya, amo bo chung debri bo suhphai mi ya, salli dong ha, amo khe lama ni condition bo hamya ba. Hing khe abo no hing khe chung to Kanchanpur ni hoite to chung ro phai suhphai nai to baluh ou, hing khe next ro nearest station khe khulori mai khe chá ou na khe. Mane ro nearest station tongmo hing khe hamnai. Hing khe tini oro nang ro souhphai ye, nang no je information maimo nching oro bsa ghonta yakgo souhphai ha la? Chung prai anumanik adha ghonta no poro le nang khna. Adha ghonta? Time chung pho time le nai ya ba. Hing khe nung bo tini yo like fire service, ro fire station Ananda Bazar wo tongmo hai hing khe le bo tini bsa bagan kham tamo 2000 thaoh ya, asuh bo le bangma ong ya pho bosi broi bosi ba le ka tongnai ha. Hing khe abo dei rao khacha khe taoh bagra le uana ye rao sapai lamai yang tha ha ba. Hing khe tini yo ong gothona ongphi thanng ra ha ba. Tini ro Ananda Bazar station ongphi tong ha hing khe le maithao thao khe de ma tong. Abo khe khe sale ta sale safe ong ruh khamu na khe. Ta sale safe ong khamu. Acha, hing khe nini mung khe? Aini mung khe Nipendra Reang.